Ну скажи, Лена, вот здесь списочек, это все сделаем. Люблю таких. Ходили по квартирам, грабили, выносили вещи ценные, несколько человек память. Видите? За грабеж. Усі несем туди. Как все? Одно оставляем тут, а остатки туди. А там... Ты почистил, да? Да, да. Там, где есть нитки, там и ставки, где крыжи есть. Ровненько было. Поставим. Сегодня мы пришли сюда, во урочище Хайсы, каб ушановать светлую память безвинно забитых людей органами НКУС. Люди тут лежат неведомые. Память об их повинна быть ушанована, потому что тут это наши близкие батьки многих, мати, браты, сестры. Были спочатку жорстко закатованные, а потом тут расстреляны. То, что это люди лежать миновито расстрелянные карниками НКУС, нам поведомили местные жихары. Я опытал прикладно 25 человек. И усе яны подтвердили, что это сапраўды тут отбывались расстрелы перед войной у 30-е, 37-й, с 37 по 40 год. Яны уже маюць многие сталый узрост люди. Некоторым по 90 год, некоторым по 80, там 70 с лишним. Хтось бачыў самі, як возили на машинах, чули стрелы. А маладзейшыя, якім зараз по 77 год, под 80, гэтыя чулі ад сваіх бацькоў, ад дзядоў. І тое, што адсюль узялі археолог і 52-й пошуковы батальон вайскоўцы тут праводзілі ў прошлом годзе раскопки. И выкопали, кажут, 172 человека. Хотя это тоже можно подвергать сомнению. Потому что мы только из одной ямины у 15 году, когда робили уборку весной, значит, нехто заховал, тут галлем закидал две кучи косток. И там мы налечили, когда перелечили эти костки, было 60 человек. Так вот, а тут 11 ямин. И когда взять прикладно по столько, как там, то это отрымливается уже как минимум 600 человек. Вот. Ну, але ж оставим это на сумление, как кажут войсковцу. Сколько б там не было этих людей, там 172 человека, яких выкопали и завезли у Лосвіда, и там поховали под, як кажуть, траурные марши, и с уделом школьников поховали у братской могиле. Як быццам гэта люди были расстреляны немцами. Но это шлухта, самая настоящая, фальсификация. Это казки, якія придумали улады. Ну, а придумали они это вядома чему. Тому что, каб не кидать тень на плечень, на коммунистическую партию, на советскую уладу.
Таму што нашчадкі гэтай улады кіруюць і зараз. І яны святкуюць і зараз святы, тыя самыя камуністычныя, і вуліцы тыя самыя носяць назву бандытаў, вуліца Леніна, помнік стаіць гэтаму вардалаку, які забіў за час гражданской войны прыкладна 10, около 10 миллионов человек большевики знішчылі. Вось. Мы будем памятаць і будем тут заўсёды хадзіць сюды, усталёўваць крыжы, прыбіраць гэтыя месцы, а там, где у Лосвідзе гэтыя пахаваныя, таксама будем іх наведаваць і будем, вось мы збіраемся туды завесці вянок, на якім будзе пазначана, што гэта менавіта людзі, якія пацярпелі ад камунафашысцкага рэжыма. Вось. І ніякія гэта не вайскоўцы, і ніякія гэта не немцы забівалі, а забівалі гэта карнікі з Кус па загаду савецкай улады.